Seo chuid sa scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain inar aitheo Ursula von der Leyen ina thuachtaráin ar an Choimisiún Eorpach. Dúirt Ursula von der Leyen go mbeadh siad díreú ar chuirsaí cosanta agus slándala agus ar an pholasaí éaraide. Bhí sé ina achrann an teachtain seo idir RTE agus TG4. Faoin phlean go monachí seirbhís nuachta neamhspleách de TG4. Chur ardstúrthóir TG4 Alan Eslamont a lei RTE go raibh siad cynical ó hiú na Gaeilge agus dúirt ardstúrthóir RTE Kevin Bakhurst go raibh díama ar faoin caint sin. Tá aithneas idir cáilistí saoirí agus ranna rialtais faoin phlean teorann a chur le líon na grúsaí saoirí cocaise a bheith ceadaithe feasta. Mar chuid den na rialacha nua atá a nolú i grin na Gaeltaide agus an rin idithis den na cáilistí saoirí don bhliain 2025. Deirtar nach gadúthar aitheantas de cáilistí saoirí le haid gear chuirsaí nó níos móna rá chuirsa cocaise in éon bliain amháin. Tún taisteúir cailleúil as Conamara bríd ní neachtain ar stáit na taidhhearca sa chéad léirú dónda den drama The Map of Argentina le Marina Carr. Nuair siad le Tuairisc faoi obair an aistúra. Agus be cluthe ceannis amana na hÉireann ar siúil an deireadh seachtaine seo, bhí ar Gaililíthe Martin Ó Chiara agus John Allen i córa le na chéile faoin chibhlann se bheits idir Corcaigh agus an Clár. Is féidir éisteach lá agus arcórthú ar an saoil. Tá sinna lig agus neart eile ar Tuairisc.